Ҫӗрпӳ районӗнчи Альбина Борисова чылай ҫул менеджер пулса ӗҫленӗ. Ача пӑхнӑ вӑхӑтра ҫамрӑк анне услам ӗҫне пуҫарма шутлать. Ҫемьере пурте ҫӗр ҫырли юрататпӑр, ҫавӑнпа ҫак енпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр, тет усламҫӑ. Социаллӑ контракт пысӑк тӗрев пулнине палӑртать вӑл. Социальный контракт пире питӗ пулӑшрӗ. Уйрӑмах хамӑр ӗҫе пуҫласа янӑ вӑхӑтра. Пире 250 пин уйӑрса пачӗҫ. Ҫав укҫапа эпир илтӗмӗр мини-трактор тата рассада. Теплицӑсем турӑмӑр. Ҫак теплицӑсенче халӗ пӗр ҫӗр ҫырли ӳстеретпӗр. Тӗллевсем чӑнах та питӗ пысӑка. Пирӗн хӗллехи вӑхӑтра ӳстерес килет ҫӗр ҫырли. Хальлӗхе Борисовсем ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗччен тухӑҫ илеҫҫӗ. Хамӑр алӑпа туса илнӗ ҫырла тутлӑрах та, пылакрах та. Чунпа ӗҫлесен урӑхла пулма та пултараймасть, тет ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ хӗрарӑм. Тӗрлӗ тытӑмра услампа ӗҫлеме пулать. Социаллӑ контракт Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Ҫак вӑхӑтра 1200 ҫын хӑйӗн ӗҫне пуҫарнӑ. Программа аталанса кӑна пырать. Ҫитес вӑхӑтра ку енпе ятарлӑ курссем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Бахтияр Велиев.